БисмиллахӀиррахьманиррахьим. Тахана хӀокху кхолламан беттан 14-чу дийнахь вай хӀокху нохчийн меттан институтехь вовшах а кхетта, керла хӀокху шарахь бан безаш болу болх, царах уггар коьрта долу декхар иза, керла нохчийн меттан а, литературин а пхоьалгӀачуй, уьссалгӀачуй классашна Ӏаматаш, учебникаш язъяр. И хаттар дара, и хаттар къастош, вай хьалха хилла йолу Ӏаматаш юьйцуш а, керла тӀеязъян езаш ерш, уьш язъян билгал бохуш болу нах, авторийн тоба а, и хаттарш дара вай къастош, тахана Дала мукъалахь дика вовшах дистхилар нисделла вай, тӀаккха вовшах бохучух дика ла а доьгӀна вай, и болх а Дала мукъалахь вай дӀадоладар а, бертахь хиларе терра, бертахь, беркате а чекхбер бу аьлла тешна а ду вай. ХӀинца а вайн ишколашкахь доьшуш долу бераш пхоьалгӀачуй, йолхалгӀачу, ворхӀалгӀа, бархӀалгӀа, уьссалгӀа класс берашна, царна леррина язъеш ю и Ӏаматаш, и учебникаш. Уьш хьалха йолчул гӀолехь хила езаш ю, кхачамбацар нисделлехь, и дӀадаьккхина хила езаш ю, цул сов къаьсттина нохчийн литература Ӏаматаш, учебникаш, уьш ша хӀокху замане хьаьжжина, таханлерчу хьоле хьаьжжина, вайн литератури, вайн юкъахь вайна тӀехь лаьтташ долу, вайн дахар, тахана, кхана вай дан дезаш дерг, тӀекхуьуш йолу и вай тӀаьхье нийсачу агӀор, бакъахьа, ийманехь, беркате кхуьучу агӀор царна хила езаш ю и къаьсттина литература учебникаш, цундела иза а вай тахана дийца Дала мукъалахь. И дерриге дӀа а лоруш, и шен вайна билгалъяккха, Ӏедало вайна билгалъяьккхина йолчу заман чохь вай уьш кхочушйийр ю, Дала мукъалахь, ара а хоьцур ю, вайн берашка, ишколашка, хьехархошка дӀа а кхачор ю. Вайн министерство вайна тӀедиллина долу декхар Дала мукъалахь сийлахь чекхдаккха хьовсур ду-кх вай, Дала тӀаьхье беркате йойла, Дела реза хуьлда шуна.